Bueno, pues un soplo es un ruido que se produce a nivel cardíaco durante el ciclo cardíaco, pero tiene algunas características que vamos a ver. Bueno, lo primero que tenemos que saber es que un flujo sanguíneo normal en un ciclo cardíaco normal, cuando la sangre pasa por las válvulas cardíacas, no produce ningún ruido extraño, por lo que no vamos a escuchar nada. Ahora bien, cuando tenemos una situación de un flujo turbulento, y este flujo turbulento pasa a través de estas válvulas cardíacas, es lo que produce lo que conocemos como soplo. Ahora bien, podemos encontrarnos con un soplo funcional, es un soplo en el que se produce un flujo turbulento que aparece en unas circunstancias, como estas que os voy a dejar aquí, que es algo fisiológico, es decir, no es patológico. También se puede producir otro tipo de soplos que conocemos como soplo inocente, que no tiene ninguna repercusión clínica ni patológica y se da frecuentemente en niños. Y podemos tener también un soplo patológico o anormal en el que sí que aparecería una clínica en el paciente por una degeneración valvular.